Kɛ nhiam dee lat lɔac. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal ni ci ben. Dee nyiti dee kɛ ner bä. For the initiative. Ɛn ci yɛn ɛ naŋ. Ko ci yɛn ɛ go̱r nunɛ nɛ, you need to appear and attend this event. And I need to be precise and brief. Cɛ ni bä go̱r bä wä along because cɛ riw dun du ŋuani kɛn. I think I talk to them separately. Kɔn dee ti wanɛ mɛ kɛ kɔn ji̱ South Sudan United Front. Stop army. Jiɛn nɛy kä Juba kɛ 2017. Mëë ci South Sudan cɛ tekɛ crisis. Ca Chief of General Staff, General Malong, mɛ la kuära. Ca woc mëëdan. Mëë cɛ ben, we form SAF. Mëë ci nɛy SAF ci nɛy bɛ form. We decide, you know, we can make the change. And when South Sudan cɛ fail, cɛ rɛ wä ŋäc kɔn diaalɛ. There is a need, you know, nɛ mi cɛ tekɛ regime change, dee kum mi ji̱ di̱t derɛ ben. But this did not happen. We waged the war with the government in 2019. 2020. And then ci Italian government kä Europe through the Rome Peace Initiative, kɛl nɛ a cɔl Peace Declaration, Rome Peace Declaration. They came, cikɛ nɛ ben approach. They came to approach us, kɛn ni bi na wä malä. Mɛ cɛ jɔɔc ni bi na wä malä, we say yes, let's go for peace. An hour right. Ci nɛ Rome peace talk, ci nɛ talk ni kɛ 2020, 2021, 2022, 2023. All this long, tëëkɛ obstacle. We have been facing obstacle, challenges, whereby then peace talk has been sabotaged. Cɛ bä kɛ gua̱a̱th. Ci nɛ wä lar, okay, if that is the case, ɛn mal mi cɛ wä, why we don't try? Our home initiative. Malan kɔn Junubin kɔn nɛy tin car la kɔn. If there is a possibility, ɛn nunɛ nɛ banɛ ruac. So canɛ ruac. This is the final result. Mi cakɛ ben thi̱n. Ci nɛ lar mi jɛn inɔ. We need to talk as a South Sudanese. Home growth initiative. Cɛ rɛ tëë la tuɔɔk, mi tuɔɔk kä Rwanda. Ɛn ɣöö ci gabɛl ci gagaak thil bi pen a wun a dee bi na ruac. Solution to our problem, we can also work for it. Cɛ dee mɛn region, and mɛn dee lɛt cɛ dee international community. We can also work for our own change. So we resort into the home or local initiative, whereby we said, you know, the South Sudanese government, ka kɔn ɛ ti go̱o̱r kɛ mal, and the South Sudan United Front, bi nɛy bam ni bakɛ kɛlɛ, kɔ bakɛ ruac. Mëë ci nɛ initiative mɔ lat ci government ɛ käp ni kɛ kɛɛl ca wä, yes, let's talk. We have to talk. Bi nɛ yɛ liŋ kiɛ kä bia kɔ liŋ. Ɛn walɛ ma bäkɛ nɛ yɛ. Ci nɛ lat nunɛ nɛ mi ram ci go̱r nɛ guɔw tekɛ mal. Kɔn ci nɛ ji̱ mala. We decided nunɛ nɛ ɛn revitalized transitional agreement ëë ca tha̱a̱ny. Party ni ti tekɛ Juba. So bi nɛ yɛ join. And SAF will have a new leadership. Mi baka announce ɛn walɛ mi ɛn la chairman ɛmɔ as a General Dickson Gatluak. Kɔn a muc muɔ̱ɔ̱dä min ci nhɔk nurɛ nɛ bi mal bɛ te thi̱n kä Junub. Ci nɛ lar bi nɛ government engage, and then bi government bɛ nɛ lat. Mɔ gɔaa kɛ nɛy ɔ kɛ ɣöö bi dhɔr bɛ wä nhiam. This is the main things and this is the main agenda or the bottom line of everything. Ɛn walɛ lɛ nɛy ni public statement mi bakɛ ka̱m raar ɛn ɣöö nɛ kɔn, we are not longer under SAF ɛn both kɛ General Malong. Ci nɛ lar ɛn ɣöö SAF ɛmɛ mi jɛn nɛ bɛ mal, ba go̱r through support from the region, ba go̱r through the support from the international community. A ku duɔth ɛn SAF mi a cuŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ kɔn bakɛ SAF ɛmɛ bakɛ mal go̱r through the local or the home growth initiative. This is the issue, and this is our difference. So ɛn walɛ mɛ bi nɛ public statement mɛ bakɛ kuɛn ɛn tɛmɛ. Bi nɛ kumɛ dɛ bakɛ cɔl, bi nɛ cɛkɛlu, bakɛ tim zi mat kɛ bakɛ kɛ lat. Anytime by next week, bi nɛ nyuur kɛ government. Bi kumɛ Juba, bi nɛ tin ci nɛ kɛ go̱r. Bi nɛ yɛ go̱r ɛn nɛ aŋu mi bi luɔc kɔ thi̱n. So cakɔ mat kiɛ ka̱n kɔ mat. And that is why lɛ nɛy nyin kɔ kä Nairobi. Kɛ duŋ mi thilɛ nɛy mi go̱o̱r nɛy kä kumɛ. Cɛ ti yuk kɔn nɛy mi da̱a̱n dee yɛn pɛr kɛ ɣöö ci nɛy lan kä Juba. But ci nɛy lar ɛn ɣöö initiative ba lat kä Nairobi kiɛ ba lat kä Addis Ababa like any other places. Mi wä nɛy rɔ liŋ kä government, then bakɛ wä kä Juba. Mi kɛn nɛy rɔ liŋ kä government, we will continue engaging ourselves until ci nɛy solution ɛ bi ben ci nɛy ɛ jɛ. Finally, ci nɛy lat ɛn ɣöö the next government, because in country now, South Sudan is now transition. Jiɛn ɛn tämɛ kä kumɛ min cɔal revitalize kiɛ RT go̱o̱nɔ. Wä na kä kumɛ jadid, wä na kä election. Ci nɛy lat kɔn nɛy ɛ ti ɛn ɣöö the next government ɛ bi ben ɔ, we need to participate. Ci nɛy bi te raar, we decided ɛn ɣöö the next government ɛ ba form ɔ, bakɛ te thi̱n. So this is our decision. Ɛ jɛn decision ɛ cakɛ naŋ. We said ɛn ɣöö bakɛ wä kä Juba purposely kɔ bakɛ participate kä the next government ɛ ba lat di kiɛ mɛ ba form. And this is our target. Kua wä form nɛy, kua wä tuɔɔk nɛy, kua wä extend, ba wä extend kä nɛy rɛy mi. Kiɛ ba yɛ wä form, kua ba wä form thi̱n ɔ. After ci agreement ni diaal ti ci dhämɛn din cɛ thuɔ̱k, then ba kɔ wä jek te nɛy rɛy mi. This is the main agenda, or this is the main topic of today. Mi te ram kɛn tekɛ liɛŋ, bɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö yes, SAF ɛmɛ, bɛ te General Dickson thi̱n ɔ. Kɛ nɛy diaal ɛ ti, Honorable Bol Jel, Nyagua Tito Biel Cor, Comrade Philip. So cikɛ break away kä General Malong. Now they are engaging the government direct. So mɛn bi lar yɛ, ya jama, ci diaal ram kɛ his own way of playing his own politics. If you could remember, kɛ 2018, Gat Machar made a political U-turn. Cɛ wä bä wä kɛ Juba. Ci kɔn i̱ ŋuan mëëdan ci kɔn gaak. A kɔn i̱ mëë cɛ lat dee mëë jiɛk. But in another way round is a way of trying to achieve the peace. And that's why now te kɔn kɛ unified forces. It is almost the same thing la nɛ ɛn gaat Nuäär te kɛl ɛ ti. Lazim bakɛ dhil mat kä mɛn cɔal unified forces, mi ɛ ji̱n askiri, mi ɛ ji̱ ram mi civil servant, you have to go back to your office, and then we will wait for the election. This is the decision ɛn cakɔ naŋ. A dee la ni wä nɛ bä pek ɛ wanɛ mɔ. Bä Honorable Bol, I have to throw the ball to him. Mi tëë mi go̱o̱rɛ bɛ la. Then he is highly welcome. Thank you, General. Cä dee thiaŋ amal. Tɛth lɔaac mi di̱t lo̱ŋ ɣöö cia ciöl yak cɔl yɛ liŋ. Ɛn ɣöö bia declaration nan bakɔ lɛl bia kɛ witness. And kɔn community. Cäŋ tuɔɔk nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ ram kɛl rum ɛn amuɔlä bɛ wä kä community kɛ liwdɛ. Mɛ tɔrɛ bɛ jiäk cɛ dee mɛ naŋ guic mɛ dɔ̱ŋ bɛ naŋ ni community duɔlä. Kɛ kui̱ ɣɔnɔ ti diaal lar kɛ Dickson nɔ cakɔ ca̱r lɔ̱ŋ. South Sudan nɛn ni te wee di. Anytime mi tekɛ change mi dee ben kä ti raar, you cannot enter. Ci dee mi luäŋ. Gua̱n ɔ bi te rɛy bi change bi wä change kɛ yɛn diaal. So ba ikul ŋa̱th. Ci dee mi wä ɔ mi yaw kuɛ ŋa̱th kuɛ ŋa̱th ɔ ciöl. Ba i̱ jiö gi̱n mi ma jal wä raar rial kä. Tɔ guɛ duɔ̱ɔ̱p bi nan bä dee gaŋ ji̱ raar kiɛ dee cɔl ji̱ kɛn bä. So kɔn jakä decide wä kɔn wakɔ. Wakɔ bakɔ wä duɔl wä kum kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ mi nan ya go̱o̱r mi ya nhɔk wä. Bakɔ bi wee kɔ rɛy. Cɛ yɛ nhɔk wä kum. That's why we are declare ourselves today. Wä kɔn sab mɛ ba wä ruac wä kum. Bi sab ŋor wä go̱o̱r ŋor te lɔc wä ko̱r wä bi lɛ duɔth. Ɛ jɛ. Kɔn ji̱ malä. Ya wä malä ni diaal te rɛy ti go̱r malä kɛ. Banɛ wä go̱r kɔn diaal kɛ. Thil mi di̱t go̱r mɛ nan. Ci dee mi nyieny raan kä di jɔl ciöl ji̱n. Nɛ ŋä nɛ ŋä nɛ. Bä rɔ diaal kɛ bɛɛr i̱ mudu. Lakin dhɔmä wen wɛ pen bɛ liɛyɔ i̱ mut pen kä jɛ. Cia liŋ ruac ret wun. Ruac thiath mi di̱t. Cɛ mut thin alɔŋ. Anyway, kɔn ba rɔ declare thianä. Nɔ kɔn saf ta peace. Win ta peace. Ba wä engage kɛ kum ba duɔl kɛ. Mɛ ŋä ya rɔ liŋ nɔ kɛ. Ba wä join na wani. So ti diaal ya lat ɛ järol. Kuanɛ rip kä duɔr. Ɛn jɛ nɔ. Warɛga yɛn a thin ba kuɛn nɛ ti ŋuan kä media. Ba wä ro̱ŋ kɛ liɛŋ bɛ wä jɛ kɛ warɛga rɛy media nɔ. Thank you. Malɛ. Malɛ ŋuɛn ni nuɔrä. Ku däm thilɛ idun jur. Ɣän cɔalɛ William Cakuen Makuac. Ɣän Jonglei State. Kɔn nɛy diaal te luɔk radio yɛ ɣän kɔn ji̱ Upper Nile. Riet in dee lar, Honorable, thank you, ciɛ jɛn kɛ luɔk. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci nɛy luäŋni ruɔ̱l i̱ ci rum mɛ cɛ dɔ̱ŋ naath. Number one, South Sudan kɔn kɛl. Tanɛ kɛ tuɔɔc kä kɔn cal kɔn South Sudan. Mëë cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi wecdan bɛ tekɛ riɛk. Tuɔɔk kä tuɔɔcdan ɛ Dɛŋka kɛnɛ Nuɔɔr. Ɛn täämɛ mi canɛ wee wanɛ kä Jubɛ kä position ni kɔn tekɛ Nuɔɔr tekɛ kä Jubɛ. Diɛtkɛ lɔ. Diɛtkɛ. Mi tɛkɛ mi liep kɛ kɔn. Yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ raar. I̱ dɔ̱ŋ tɛkɛ kɛ mi banɛ luäŋ ɛ läni. Kä lar kɔn ɛ ban te mal. In nhɔk kɔn mal. Ɛ mal jɛn ɛ bo̱o̱th kɛ Gat Macar. Mal jɛn ɛ naŋ Taban rɛy. Mal jɛn ɛ naŋ general kɔn diaal rɛy. Mi ci Gatluak lar bä ɛn täämɛ cä lɛn i̱ jiɛn ɛ Malɔŋ bä lɛn i̱ wä kɛ mal. Naŋ ni kɔn ciënda. Bia ŋa̱c. Ji̱ Jinub la̱t cɛ dhal kɛ cu mal go̱o̱r jɛ kɛ. Kɛ kɛn pa̱a̱t ni diaal. Ɣän jɔc kɛ tämɛ kä media. Ɣän ŋäc yɛn pa̱a̱t ni diaal tɛ kɔn tɛ ca thac mal dä. Jɔc kɛ. Mi ji̱ ram mi ci duɔth jɔk wei kä ci lɔ ben ni go̱o̱rä mal. Ba i̱ nyuɔ̱ɔ̱r ba i̱ jiö jɛn weidan. Mi dun ma lat in wiɛ wä lat. Ciek ŋän wur mɛ ŋän nhɔakä mal. Kä ko̱r idan tɛɛr kɔn. Jɛn ŋä taŋ mɛ. Ɛn yɛn ŋuɛ̈tni ti la ŋuɛ̈tni Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci dhol kɔn ti jɛ lar ɣöö kɔn banɛ wä rɛy kɛ mal kä banɛ tekɛ party dan. Banɛ wä. Banɛ wä. Banɛ wecdan banɛ wä join kɛɛl kɛ nɛy tɔ. Kumɛ Jinub mi mädi rɔɔdu jɛ ciɛ dee lar jiäk jɛ jiäk. Ma ciaŋ jɛ kɛ nɛy tɔ tekä Jubɛ tɔ wanɛ thi̱n. Banɛ wä ciaŋ kɛɛl kɛ. Kɛ ɣöö thil ram mi ca dap kä South Sudan. Ɛ tämɛ thilɛ duundan kɔn Nuäär mi däk kɔn ni jɛ. Bɛ te kɔn luaak däk tekɛ duŋ Nuäär mi däk kɔn ni. Ɛn thilɛ. Ɛn man ni rɔ̱dan mal ni Jinub Sudan. Okay. Kä kuäär in ciɛ lar ɣöö nɛy ti go̱o̱r kɛ mal i̱ kä bä. Ba banɛ wä ruacɛ banɛ cuŋ kɔn wä la nhiamdɛ. Kɛ party dan. Ba kɔn wä ka̱m mi la ka̱m kɛ ji̱ malä. Nɛy ti go̱o̱r kɛ mal kä Jinub. Rɛwdɛ ɛn ma riɛk South Sudan cɛ dhɔran cɛ affect kɔn kɛ rɔ Upper Nile. Mi canɛ bi car kɛ ɣöö banɛ mar kɛ kumɛ ma bä guɔ̱ɔ̱c kɔn. Ciɛ dɔ̱ŋ thil guɔ̱m ti gaat kɔn ti thil man ni kɔn thil wuk kɛn diaal i̱ riɛw. Kä bi kööth ɣöö cardan moc kɛ kumɛ ti tɔt tuɔɔk ti da̱k kɛ mal. Mal te kä Jinub. Thil kɔn duɔ̱ɔ̱p li̱w nɛ kɔn kɛ pi̱w cam kɛ kɛ thɔɔl. Nyieny ni nɛ kɔn te mɛ ko̱r kɛɛliw te mɛ te kä Upper Nile. Ɣän mɛ go̱r kɛ Jinub in ɛ Gatluak. Man ni rɔ̱kɛ. Ciɛ ɣän William ca kuɛn nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɔn banɛ rɔ mat malä mɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö mal kä Jinub ci bɛ̈ɛ̈c ni lätni dee. Lakin go̱o̱r jɛ kɛ leaders ni bɔn ɛ ɣä South Sudan. Ɣän cua ɣöö go̱o̱r jɛ kɛ. Duŋ luɔc kɔn kä 2013 tämɛ kän kɔn ɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö derɛ kɔn a pɛk ciek mɛ cɛ kɔn däk malɛ mɛni pua̱nykiɛn kɛn leaders. Cɛ bɛ̈ɛ̈c kɛ kɛn tämɛ canɛ ni nyi̱i̱. Kä nɛy tëë kɔn tëë la ruëëc nhiamdan ka̱n i̱ ɣän cikɛ riaw bä ciɛ wä. Both side cikɛ riaw. Ram mi li̱w juey, ram mi li̱w ŋu, timɛ duŋ mal, thil ɣɔw mal, thil ɣɔw ŋu. Ci kɛn diaal jiɛ. Mi tɛm mi la guic rɛy tëë kä duut i̱ jiɛ run yɛ ma gɔ̱r yɛn ɛn dämɛ. Gɔ̱r ran ɛ ɣöö gam mi cä thuɔ̱k kä university muɔl la dee wä. Dee cie mar lɛ wä lä dee. Cärkɛ kɛ siasin ɛ ɣöö gaat duŋ ya̱ ɣöö kuany kä rɛ ca fɔl lɛ dan ɛ pay lɛl duŋ ya̱ ɣöö kuany dee cie. Dee gaat kä lä dee kä dee wä Jinub lä dee. Thilɛ. Ŋääni ji̱ ɣöö guiy wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ di̱t kuakä ka̱n kä cikɛ bi luäk kɛn. Ɣän wuni wanɛ malä bi ram ɛ duun ɛmɛ tɔt ɛmɔ te lɔcdɛ mɔ. Bɛ wä la̱th rɛy malä dɔ̱ŋ bɛ wecdan jakä gɔaa. Ciɛ siath. Ɛ jɛn ji̱n bä mi cia̱r an malä bi ja̱l free kä South Sudan. Bi ja̱l free. Ciɛ la̱th ɛ malä ci dee wec ji̱ bi luc jɔk. Lakin mi ci lar an malä ma bi ja̱l free. Wanɛ kɛ pa̱a̱t ni kɔn tɔt tɔt ban do̱r ji̱ thi̱n. Pa̱a̱t ni naŋ na rɛy. Däm tɛkɛ gaat thok, tɛkɛ gaat ciek kɛɛl la wä ben kä pa̱a̱t ni gööl. Kä bikɛ ben la ɣä pi̱n da̱r. Thilɛ duar geography bä kany thi̱n. Tɛ nɛy ti la jäl kɛn wi̱c car kä Nairobi wanɛ mɛni. Tɛ ci wä ben la kua̱r kä Jinub. Tɛ mɔ gɔŋ kɛ kɛ. Bi kään kɔn. Wanɛ. Cuɔrɛ duɔ̱ɔ̱r cuɔrɛ jɛ dhɔt nɛmɛ ci nɛy wä dhot mi la göör kɛ nɛy ta̱a̱ thi̱n la. La raan wä mi a kɔm la̱th rɛ caŋ dee nyuth thi̱n dee ra kuɔr go̱n yɛ kɔn wä. Ŋäk kɛn a bath di wä South Sudan dee kuɔr dee yɛn lɛ ji̱. Mi ca raan jiöt ɛmɛ gɔ̱r ri kä ci dee mɛr kuɔr mɛn baŋ dee yit na gɔ̱r. Ani ci lɔc tɛth kɛ jiɛk wä ci a ben. Kä ci General Gatluak ɛ kɔn cɔl. Ɛ kɔn jiök barɔ di lier. Ɛn ɛ ready. Ta̱a̱ kɛ party mi dee te kä mal ɛmɔ. Lakin ɛ party dee cɔl ɛ party nɛmɛ wal. Dee cɔl ɛ party nɛmɛ bärɔ wi̱c ɛ wä thi̱n. Kɛ ɣän ŋa̱c ɛ siasa. Ɣän mɛ jiɛn ɣän Junub ɣän kuäär ɛ siasa ɣän Wuror. Ay. Ɣän kuäär ɛ siasa kä Wuror. Ɣän mëë ca bär cu nyin ɣä cu jiääk cua yɛ tiɛm ni puɔ̱nydä. Lakin mi yɔ̱ŋ kɔrɔ tämɛ jal a ta̱ŋ kɛn bä jal kɔr Gatluak bi Gatluak wä la guɔ̱ɔ̱n ɛ bä thi̱n kɛn Junubin. Thank you. Malɛ. Ɛn gi this dɔŋ dee sandun ŋa̱c. Ti nɛy kɛɛl kɛ kuri cɔal kɛ Kuɔl Malɔŋ kɛ 3 years kɔn gari. Cɛ la. Tamɛ. La cɔal kɛ duel Kuɔth Young Pastor. Kä tam kɛ kui̱ nɛn tin ŋuɛnɛ. Rɛy duel Kuɔth. Wut mi cɔal kɛ Joshua. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ ciɛny mi di̱i̱t lat mëë ci ji̱ Israel cikɛ ci ka nɛy ti ci cuuc rɛy dɔaar. Jɛn ɛ captain. Ram kɛl mi captain. Kä cɛ ji̱ Israel jakä ɣöö cɛ kɛ naŋ kä Promised Land. Ce̱tkɛ min la lat kɛ wut yɔl kɛ rial Odinga region mɛn. Ɛn ce̱tkɛ ɛn ta̱mɛ ri̱wdun ɛn wanɛ mɛ thilɛ nɛy ti di̱t ti te wanɔ. Ɛn ni ŋuɛnɛ kä kɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ ci gɔ̱a̱r bä. Ku kɛn gua̱n ni kɔn ram ni tho̱o̱rɛ ni dee wec. Mi lot ɛn ta̱a̱m mi tekɛ kɔn ca ta̱a̱mdan. Mi ɛ gat mi ŋäc ŋɔak kɛ very active. Ɛlɔ̱ŋ bä. Derɛ nɛy ti ŋuan ti derɛ kɛ luäk. Kä duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɛmɛ rɛy kä politic in ti kɔn thi̱n ni puc. Mi ca lat kɛ ko̱r dɔ̱ŋ dee nɛy lar i̱ kɔn nɛy ti kɔn jäl kɛ duel Kuɔth kɛɛl. But mi ca lar kɛ peace, dee nɛy wee gɔaa, dee support, dee lar nɛnɛ i̱ gɔaa kɛ kui̱ ɣöö kɛ lar kɛ peace. Ɣöö ci naar bä näk thi̱n. Mi nyuur kɔn ɛn wanɛ mɛ nyuur kɔn. Ala nɛy ti lot ɣöö nɛnɛ ŋäc kɛn ɣöö nɛnɛ racdiɛn dee wä cuɔ̱ŋ wä nith. Kä tëkdiɛn derɛ cuɔ̱ŋ wä nith. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛn gɔ̱r kɛnɛ kɛ derɛ wä cuɔ̱ŋ wä nith. Kä ji̱n bä mi thil i̱ final word kä ji̱ jɔk thɔŋ mi di rɔ cieŋ la ram mi ti baam. But ɛn tëkdu cɛ luäŋ kɛ rial tɛ̈ radädiɛn. Kä ni wä dee rial tëkdu kä radädiɛn ci rɔ kɔn ni diaal ti tam mi dee tëkda rial kä ram kɛl mi ti jɔr. Lodu mi ti kɛ kɔn duel ɛn wanɛ mɛ a baŋ. Kä cɛr kɔn mi gɔ̱r kɔn ram kɛl rɛydan ŋuan mi dee number one kan rɛy duel gɔ̱r ti ti kɔn thi̱n. Duŋni ɣöö mi kɛn car wäk ɣöö nɛnɛ bi na luäk. Dee car ni ɣöö pa dee rap ba. Gua̱a̱th mɛ mi nyuur kɔn ɛ, canɛ cuc ɛ kui̱ ce̱tkɛ mɛn ca lar. Mostly Greater Upper Nile rɛy South Sudan, jɛn gua̱a̱th naan dɔ̱r ti cuɔ̱c South Sudan thi̱n. Ɛ yɔm mi cɛ wä ben bɛ ben ben wɛr. Wut i̱ cɔal i̱ Gatluak ɛmɛ, ram kɛl mi ci lɛt, but ri̱cdun i̱ ci yɛn wee bi yɛn ɛ. Cɛ wä ni kä Rome kɛ peace. Lotdɔ ɛn peace in cɛ wä lat kä Rome ɛmɛn ni ɛn ta̱a̱ mi bɔɔl ŋuan ɛmɛ. Ɛ jɛn mi kua̱r recognize kɛ jɛ bɔ kɛ ji̱ South Sudan kɛ ɣöö derɛ ram kɛl mi dee mi gɔaa bä derɛ bɛ lat bä. Ce̱tkɛ mi dee lat kɛ peace. Kä jɛn the reason dɔ̱ dee yɛn nɛn thi̱n kɔn nɛy tin kɔn dɔ̱ la pastor ni kɛ thuɔ̱k a dhil lar yɛ thuɔ̱k. Thilɛ pastor mi dee nɔŋ dee nak a ɣädun. Kɔn ma lɔŋ tëë dee duɔ̱k kɛ ɣöö bɛ wä. Wi̱c a la ram mi dee peace wä lat ni tëë yɛ. Duŋni ɣöö ɛ peace mi te ɣöö Banɛ kɔn nɛn kamdan. Ɛn peace ba kɔn nɛn kamdan ɔ, lot ni ɣöö ba mac juec thi̱n. Ɛn mi ba mac juec thi̱n lot ɣöö wëë rɛɛt, cɛ bi wä thi̱n ala ɣöö dee kɔn nyuur kɛ warɛgani cɛ kɛ mɛ gɔ̱r kɔn imɔani piny in wanɛ mɛ. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɔmɔ, mi ci Ramadan ɛn bo̱o̱th mat ti kɔn thi̱n ɛn wanɛ mi cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Banɛ wä dhil wi̱c kɛ peace kɔn nɛy ti lat ɣöö nɛnɛ ti kɔn kɛ thap. Banɛ wä wi̱c kɛ peace kɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɔn nɛy diaal ti nyuur kɛ ti tomorrow. Ram kɛl min thil mi derɛ lat bä kä Nairobi ɛn wanɛ mɛ derɛ te dee dun mi wëë lat. Ce̱tkɛ mɛn ta̱a̱ mɛn cɛ ni mɛn da̱a̱n ɛn ɣöö ci Taban cɛ wä wi̱c kɛ peace, then cɛ tekɛ mi cɛ wä lät. Bi nɛn tin kɔn in ci jal wä. Ɛn raan guäthni diaal kä nɛy tin kɔn in dhɔ ca nhɔk ni bi South Sudan bɛ wä wi̱c. But kɛ time ɛmɛ ca nhɔk international community in ɣöö te ram bi mac yɔt kä South Sudan. Wi̱i̱ mac yɔt kä South Sudan. Ci go̱o̱ri mɛn wä na nhiam kɛ jɛ. Mi lot wä nɛnɛ mi ram mi go̱o̱ri wä bi mac yɔt. Ci kɔn mi dee support, but mi ram mi ci mac bi yɔt in lat mi wä nɛnɛ bi na tekɛ ŋa̱t cɛ mat kɛ international community. Kä cɛ mat kɛ mɛn dee lat kɔn ni ti di̱t ni kɛn kä government of South Sudan ci ri mɛn ti Gat Machar kɛnɛ Salva Kiir, President Salva Kiir and Vice President. Lodo ɛn ram tekɛ duundɛ mi tɔt mi tekɛ jɛ piny. Derɛ mi ni ɣöö a tetdä wa mat kä mɛ lat kɛ mɛ bä kɛ bi ji̱ muɔ̱ɔ̱n South Sudan ci riɛmdiɛn cɛ bi lɛ lɔny kɛ gua̱a̱th ɛ wä nhiam. Wath mɛ dee kɔn com kɛ jɛ kɔn dee tin kɔn ɛnɔ mɛn. Lodo thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn dee kɔn ɛ liep. Ji̱n go̱o̱ri ni latdu mi dee lat rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan kɛ Greater Upper Nile kä Junub kɛ liep. Gua̱n ti kɔn thi̱n kɔn ka Nuɛri ti kɔn Greater Upper Nile. Junub rɛy Junub dɔ̱diɛn. Bir mi dɔ̱diɛn bi lɔ lat kä Junub dɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mɛ very active person. Ti gua̱a̱th mɛ dee ma thi̱n kɛ com kɛ kui̱du. Then dee cuɔ̱ŋ nɔ. Yeah, I think second, is it, I think any time the 30%. Comrade Nyagua. So, nyam kɛl mi jäl kɛ nɛy all this long. Kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy in this political journey, tëë kɛɛl kɛ nɛy. Last night nɛy kɛɛl kɛ jɛ mɛn tha̱a̱ŋ wäl kɛl when we were taking a decision. Kɛ do̱ kɔn banɛ mal banɛ jɛ join. Banɛ wä kɛ Juba. Ram kɛ rɛyda mi ŋi̱i̱c nɛy. And we need to support our women. Nyiti kɔn mɛn kɔn any political decision mi latkɛ ci duŋ wuni kɛ ro̱diɛn. Kɔn a go̱o̱ri bi mɛn bikɛ jɔɔc thi̱n. I'm sure diɛw jɛ yɛn nɛn kɛ Kenya. Siasa ca bi yɔak bi jɛ ni jɛ wuni ti ciek tëëkɛ role mi di̱i̱t. Tëëkɛ role mi di̱i̱t. Nyagua is part of us. Ni mi cä ka̱ny dɔɔr, she has been with me all this long. Mi decision ben pan ni nɔ ni kɔn we have to get back, you know, back a break away kä SAF under General Malong Awan. She is one of the person who made the decision. Te she was among ourselves. Ɛn tämɛ bɛ mi tëëkɛ riɛt mi lat bɛ lat cɛ mi jɛ ji̱ media nɛn cikɛ ben. Then banɛ public statement banɛ jɛ kuɛn, then banɛ dɛk piny bi kɔn buni kɔn kɛ lo̱k banɛ wä muɔk. Thilɛ kɔn duɔl mi di̱i̱t. Bi ram wä kuɛn kɛ media somewhere, then bɛ yo̱o̱k kuɛn. Kɔn Nyagua, so you are highly welcome. Malɛ kɛ thiaŋ. Ci lɔ dee tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ yio̱k Greater Upper Nile jɛ nɛ nhiamdä. Dee lar thank you. Kɛ ɣöö cia meeting mɛ cakɔ bi lar cia ben cia bi attend. South Sudan ɛ duŋdan kɔn diaal. In first place, nɛ lar ni ti li̱w kä South Sudan kɛ Nuɔri. Kä at the end, Nuɔri bikɛ bi jɔɔc ti di la wä kɛn ti bi la the last people. Ɛn weakness an, ɛn wä kuɛl ɛ tuɔɔk wani. Lar ni jɛ yan a gɔ̱a̱r. Kä lar nɛ jɛ wä South Sudan yɛn ɛ ka̱m raar kä jalap. Kä still tɛnɛ kɛ weaknesses kä policy. So dee lar wä nɛnɛ kɔn Nuɔri a kɔn kɔrɔ ti ban jɛ lar wä nɛnɛ ba kɔ la ŋani kä South Sudan. Without youth kiɛ without ŋuɛnɛ ti nyuur nhiam kä ti. South Sudan thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi biɛ lär kä kɔn. Gɛr kɔn ŋuɛnɛ. Banɛ South Sudan biɛ change kɔn. Kä ban jɛ change kɛ wɛy mi ŋa̱cnɛ jɛ wä ɛn change jɛ South Sudan. Ɛŋu bɛ nöŋ kɔn kɔn Nuɔri. Ko ci dir kɔn, ci kɛ pel kɔn nɛ ba kɔn lep way forward. So we come and sit in the table ko nɛnɛ. Today ca rɔ declare ko movement ni tekɛ Malong Awan. Ca kɔ aside ko nɛnɛ ba kɔ jal has kɛ lɔ kuɔr an Dickson Gatluak Janyuɔr mi lar jɔ kɔn go̱r kɔ peace kä South Sudan. Ko mi can wä wanɛ kä Bentiu, banɛ jɛ Bentiu ya destroy. Kɛnɛ ti ya destroy nɛ kɛn politician ti tɔ politician jani kɛn. Bi wä bi Makal, bi Makal bi jiɛ thil kɔn tic. Canɛ la nɛ te kam ni duɔp ni. So panɛ go̱rɛ jɛ wä kɔn way forward kɔn Nuɔri ti la nɛ jɛ wä nɛ nɛ kɔn nɛ te cakɔ guar. Ɛŋu bä bakɔ go̱rɛ instead not to use Biden. We sit ko ɛn nɛy ti tekɛ kɛ siasa ko go̱o̱r kɛ jɛ kɛ nɛn wä nɛnɛ. Sin mɛ banɛ mɛ jiö has kɔn Nuɔri. Kä ji̱n mɛ ji̱n wä Nuɔri kä dɔŋ lɔcdu wä nɛ wä nɛnɛ. Ca yandu pɛy ci ciëndu mua gat ku cuc kɛ thil mɛ cam kɛ kɛn. Kän kumɛ Junub Sudan mɛ dan kä mɛ Nuɔri raar. Kɔ without Nuɔri dee lar a wal mɛ dɛr si South Sudan. But kɛ wä tanɛ kɛ tɛr mɛ bum sin, nation mɔ cale South Sudan kɛ bum Nuɔri. Banɛ jɛ go̱r wä nɛnɛ kɔn Nuɔri canɛ bi nyin. Mɛ ti kɛ luaŋ mɛ di lar yɛ wä nɛnɛ ɛn Nuɔr derɛ tekɛ mɛ gua mɛ derɛ jɛ kä South Sudan biɛ make sure wä nɛnɛ. Any decision mɛ bi lar. Kɔn a ta̱c ni wä Nuɔr aŋa. Kä kɔn define ni rɔɔdu wä ni wä mɛ ta̱a̱ kä Nairobi when I go back home. Ɛn future dee bɛ wä look di. Canɛ bi tekä Nairobi until the rest of our life. Canɛ bi tekä Uganda until the rest of our life. Canɛ bi tekä America until the rest of our life. We will go back home. Kanɛ banɛ lo̱c cäŋ a luɔ̱c ni cäŋ ko ŋa̱cni ɛ cieŋ bɛ ti̱di. Ko cieŋ ca kɔn duɔ̱c raar thi̱n. Ɛn ɣöö banɛ lo̱c cäŋ, banɛ cu cieŋ, kä banɛ jɛ wä ji̱ di, jiɛ la̱r kɔn nɛy ti. Dee so Dickson, ko kɛ fight all the time, ɣöö nɛnɛ. Ɛn Nuɔrɛ ji̱ kɛ jɔc kä Junub Sudan ɣöö kɛ ŋa̱ni. Kä mä ta̱nɛ kɛ ram mi lar jɛ nɔ nɛnɛ. Ɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ram mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r, ɛ bɛ ti thi̱n i̱ cɔal jɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Then you make sure kɔn gat Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn dee cuŋ kɔɔr. Kɔn nɔ kɔn ji̱ malä. Lar kɔ jɛ ɣöö nɛnɛ. Our mission and vision is of course unity first. Kä biɛ ŋa̱c from today ɣöö mä ji̱n gat Nuɔ̱ɔ̱rä. A lɔcdu bum ko wi̱i̱ mɔ mɛ tekä South Sudan ɛ yäŋ mi resource kɛ yikɛ cam kɔn cam kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Cä ri thi̱n from today. Ko ɛ ji̱n ram kɛl kä nɛy tɔ̱ cam kɛ kua South Sudan. Biɛ make sure ɛn ɣöö nɛnɛ mi cuci kä ti kɛ dhɔr ɛ nyuandu ci jɛ nyuan ram inan i̱ cam kua. Ko ram mi ti kɛ luaŋ la jal a kɛɛl yɛn ɛ jɛ ko bi tekɛ power bi jɛ kä jɛ. Mi wanɛ rɔɔdan wä keep outside tanɛ kä duɔth ni wi̱i̱ ni ti go̱o̱l ban jɛ make sure thil mi banɛ jɛ. But mi wanɛ wä jal kɛɛl, banɛ pɛl kɔn banɛ kɛ ŋa̱c. Kä the more yanɛ pɛl kɔn ŋa̱c, the more banɛ rɔɔdan pɛl ikä. But mi wanɛ wä te go̱o̱lä, cä pɛl Dickson yɛ dee ŋa̱c ŋa̱c nya gɔaa kä Dickson bä yɛ pɛl yɛ i̱ di ŋa̱c. Mi lat ni cä dee mɛ wä nɛnɛ. Banɛ make sure ni wä nɛnɛ. Ja̱a̱ŋ ti te kä South Sudan, we need to keep our eyes on them. Nyin kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱rɛ ti. Pal ni kɛ piny wɛy ni ja̱a̱ŋ ti te kä South Sudan. Ko the more ma canɛ rɔ päl piny, the more canɛ rɔ cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri, the more banɛ thi power. Dee lar ɛn ɣöö nɛnɛ, the Nuer, let it be the first. The Nuer la the first. Every vision and the mission we are doing for it, let the Nuer be the first. Pal nɛ mɛ yala tribalism, Pal nɛ Pi̱i̱t Ziöm, pal nɛ ɣöö ŋän wut Yɛlɛ, pal nɛ ɣöö ŋän wut Padaŋ, pal nɛ ɣöö ŋän wut Pɛkiɛr. We work together as a Nuer. Kɔ kɔn a kɔn ja nɛy te ca te kä piny ba ram a yuɔr kɛ mi̱eth wanɛ, ba ram a yuɔr kɛ mi̱eth wanɛ. And that one, it is not our role. Our role mëë danɛ tɛr nɛ kä nɛy ti ɣal jɛ la tɛr nɛ jɛ ko̱o̱n nɛ bi Nuɔrä bikɛ la nɛy te cɔal i̱ Nuɔri. Mi wä wi̱i̱ Bentiu ti di thil kɔ university na ci wä wi̱i̱ Upper Nile nɛ kɛn university la kɛ jɛ la nɔ. Kä resource ti cam kɛ ja̱a̱ŋ ti di kɛ yop itiɛw. So, and if we see, oh, wɛy ni jɛ nɔ, what does it mean? Ɛŋu mɛ luɔtdɛ? 50 years to come, banɛ ŋu jɛ? Tana dala nɛ ti di 50 years to come, ɛŋu mɛ banɛ jɛ? If someone calculate about that. Bi make sure mɛ ji̱n wä mɛ ti kä America biɛ dhil ŋa̱c ɛn wä nɛ. The home is a more better than where you are. Dee lar ɣöö yɛn Nuɔri cuɔnɛ jam niɛn. Pal ni ɣöö ta̱a̱ kɔr Riek Machar, pal ni ɣöö ta̱a̱ kɔr Taban Dɛŋ. Nuɔr mi ciɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ta̱a̱ mɔ go̱o̱r ɣöö bä lat. Ɛn a lat ɛmɔ bɛ no̱o̱ŋ Nuɔri. Thil gua̱a̱m bɛ naŋ thi̱n. Dee lar ɣöö ci lɔcdiɛ tɛɛth, cäŋ cä wä ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdiɛ cɛ ŋɛɛny kɛ ruanyɛ ti kɔnɛ. Tin ti tuɔɔk kä South Sudan. Ko jakɛ Nuɔr ɣöö bi ti kɛ bi̱i̱ny. Cakɔ yɛ lar bakɔ jal kɛl ɛ government, kɛ government wei mi jɛl kɔ kɛl ɛ jɛ wä bakɔ yɛ ŋa̱c reason why min ca go̱r wä bi Nuɔr a bɛ la leader. What the problem? Min canɛ yar kä South Sudan mi dee kuɔm kɔn kɔn Nuɔr a jɛn ɛ lo̱ŋ. Kä South Sudan lar kɛ jɛ wä tanɛ kɛ yar mi di̱t thi̱n mɛ kam kɛ jɛ raar. Ŋu mi dee kɔn pi̱n kuɔm. Thil mi dee kɔn pi̱n. Ɛ nyuan loc ni kɔn. Mɛ pen kɔn kɔn bi Junub Sudan. Kɛn ɣöö kɔn kɔn Nuɔrä canɛ rɔ nhɔk. Duŋ mi ŋa̱a̱n rɔ̱dan Junub Sudan mɔ yɛ di kään in run a wäl tɛn a tɛr ko̱r until the now. Ɛ kɔn guiy la nɛy ti tɔ failure. But we are not the failure. Ɛn a violence yɛn is stop. We can use what we want to use. And that is why cakɔ General Paul Malong Awan, cakɔ party, cakɔ jɛ da̱a̱ kɛɛl jɛ. Mɛ yakɔ rɔ kueŋ aside. Go̱o̱r kɔ ni jɛ wä bi Nuɔrä, bɛ tekɛ mɛ guam ba jɛ kɛn for next tomorrow or for the next future to come. Ci lɔcdɛ tɛɛth, okay, one. Thank you. Atema, we are not coming to talk for the whole day. I don't know, media, is it ready now? Because ci kɔn a go̱r banɛ jɛn. Huh? Mi te, reading the caption, okay? Yeah, then, okay. Ti mi go̱ri di la. Okay, just further, come, kɛn ji̱ media ni ben. So, malɛ. Malɛ. Ɛn cɔal ɛn Nuɔr Nyaŋ, chairman of Nuer community in Kenya.